Yo sí estoy así feo fan de Scooby-Doo, así de verdad. Este, en ocasiones era descendiente o sea, que tiene descendencia de escocés, pero Ujú. también a veces tiene descendencia de Transilvania. Ah, chingado. Sí, está ahí ¿cómo se llama? Una de las películas que tiene una prima en Transilvania y toda la madre, o sea, pero o sea, de Ah, que su chingado. familia, ¿cómo se llama? Viene de aquellos rumbos, pues por eso su investigación en lo paranormal y todo el pedo. Ok, ok, ok.